Бур лун! Эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева да талун гӧсть — тайӧ журналист, «Коми му» газетын уджалысь Павел Симпелев. Павел Иванович, бур лун! Бур лун, дона ёртъяс. Зэв ыджыд аттьӧ, мый воинныд миян студияӧ. Сы вӧсна ме тӧда, мый тіян вежон заводитчӧмыс, вежон шӧрланьыс — тайӧ кад, кор ті дасьтанныд газет, медым сдайтны сійӧс печатьӧд, медым печатайтасны, и кор сёрнитан уджъёртъяскӧд, журналистъяскӧд газетысь, и, ну, сэні вай паныдасям коркӧ, воторник али середа, ог вермы, ми газет сдайтам. Сідзи эм, выльлун, воторник, середа, сійӧ миян медся сэтшӧм, асывсянь рытӧдз колӧ. Ага. Уджавны, ёна зільны. Вот четвергӧ газет петас, лыддьысьысьясӧдз воас, сэки сэсся быттьӧ позяс лолыштны. А пятница бара нин думайтан, вот, мый кута дасьтыны локтан вежонӧ. Январ 13-ӧд лунӧ вӧлі Россияса печатьлӧн лун, некымын лун сайын ме чолӧмала тіянӧс тайӧ гажнас. Аттьӧ зэв ыджыд, но тайӧ праздникыс и журналистъяслӧн, и миян лыддьысьысьяслӧн, и миян внештатникъяслӧн. Внештатникъясыс, кодъясӧс ми медся ёна радейтам. Сы вӧсна мый натӧг, гашкӧ, ни ӧти номыр оз и артмы. Найӧ тыртӧны миянӧс гижӧдъяснас. Вот. Сэтшӧм нимкодь, мый эмӧсь на йӧз, кодъяс лыддьӧны коми газет-журналсӧ, да, и гижӧны на. Звӧнитчӧны, босьтан он пӧ миянлысь гижӧдсӧ, ыстылӧй, лыддям. Тайӧ нӧшта интереснӧ на сійӧн, мый кор гижӧ оз журналист, а морт, коді лыддьӧ, сійӧ дзик мӧд нога гижӧ и дзик мӧд нога аддзӧ кутшӧмкӧ ситуация. А сэтшӧм торйыс, наверно, и колӧ тшӧтш, сы вӧсна мый вот быд журналистлӧн, да, корреспондентлӧн эм аслас почерк, сям ли, вот, йӧзыс вермасны нин гижӧд серти тӧдны, коді сійӧс гижӧма. А выль морт кӧ гижӧ, мӧд морт, да, сылӧн уже аслас видзӧдлас. И медым эськӧ кымын унджык вот сэтшӧм мыйкӧ эм газетас торъялӧмыс, йӧзыслӧн торъялӧмыс, да, вот, сійӧн бурджык. И сэсся ми вермам быд лоӧмтор вылӧ видзӧдны карсянь, Сыктывкарсянь, да? А миян лыддьысьысь унджыкыс сиктса йӧз. Да. И вот кор найӧ гижӧны, сійӧ вот сійӧ олӧмыслӧн тіпкӧмыс бурджыка кылӧ газет листбокъясас. Да, да. Кор мортыс тӧдӧ лоӧмтор йывсьыс ачыс. Пытшкӧссяньыс, да, да? Пытшкӧссяньыс тӧдӧ. Да, тайӧ зэв интереснӧ. Печатя, да, СМИ-лӧн, газетъяслӧн, журналъяслӧн эм татшӧм позянлуныс. Эм татшӧм позянлуныс, и позьӧ нӧшта и печатайтчыны быдӧнлы, и роч, и коми, и мукӧд кывйӧн позьӧ вуджӧдны. И тайӧ нӧшта плюс. Кӧть ӧні миян, шуӧны, электроннӧй век, да, ӧтуввез, вот, но газет-журналыдлӧн олӧмыс всё равно, ме думайта, оз помась. Вот. Сы вӧсна мый зэв ӧд любӧ босьтны выльӧн петӧм, выль петассӧ, да, коді воис гортад. Сэсся и кор ме локті на сӧмын уджавнысӧ печать керкаӧ, сэки миян газетъясыд, журналъясыд неуна бледджыкӧсь, гашкӧ, вӧліны. А ӧні кутшӧмӧс он босьт киад, ставыс яр югыд. Мича. Окота первой листавны ставсӧ медводдза листсяньыс бӧръяӧдзыс, а сэсся и лыддьыны, мый сэтӧні гижӧмаӧсь. Да. Йӧлӧга кык рӧмсянь заводитчыліс, чӧд да еджыд. Турун вижлы, мый ли, медым мыйкӧ нимъяссӧ мичмӧдыштны. А нимыс вӧлі мӧд рӧма. Да, да. Нимыс вӧлі мӧд цветӧн, мӧд рӧмӧн петӧ. А ӧні босьтан да, вот, Россияын медся бура верстайтӧм быттьӧ дизайн сертиыс медся бур сэтшӧм изданиеяс лыдӧ пырӧ. Да. Любӧ босьтны киад выльысь. И гижӧны уна тор йылысь. Да, миян пызан вылын зэв уна газет-журнал, тайӧ «Коми му» йӧзӧдчан керкалӧн став петасыс. Коми йӧзӧдчан керкалӧн петасыс. Да, «Чушканзі», «Йӧлӧга», «Би кинь», «Коми му» и «Войвыв кодзув». Тайӧ, буракӧ, тайӧ эфир дорас тіянтӧ ыстісны йӧзӧдчан керкаӧн, и ставысь сетісны журнал, газет, медым ті петкӧдлінныд. А сідзи збыльысь и вӧлі, сы вӧсна мый вот нинӧмӧн кӧ вӧлі ошйысьнытӧ, гашкӧ бы эз и Эз и ыстыны тіянтӧ, эз мӧдӧдны татчӧ. Збыльысь зэв бур издание, зэв бур петасъяс. Да. И кодӧс абу яндзим петкӧдлыны йӧзыслы. Ага. Но вот босьтам «Йӧлӧга». Ті ӧд асьныд заводитінныд журналистлысь уджсӧ «Йӧлӧга» газетын. Да, сійӧ вӧлі 1991-ӧд воӧ. Весиг думыштлыны сэн верми. Сӧмын «Йӧлӧгаыс» на котыртчис сэки. Кутіс петнысӧ. И вӧлі чукӧртӧны журналистъясӧс. Ми буретш помалім Ленинградса университетысь журналистика факультет. Бӧр локтім чужанінӧ уджавнысӧ. И кор кутім вӧзйысьны удж вылӧ, миянлы Лариса Чупрова, сэсся и Виктория Чугаева воссис пӧ выль газет, «Йӧлӧга» том йӧзлы, вот сэтчӧ пӧ ветлі уджавнысӧ. Вот Валентина Васильевна Иванова миян вӧлі главный редактор, челядьлы коми гижысь. И сійӧ миянӧс босьтіс. Зэв лӧсьыда мыйкӧ керис, вочааліс, да. Кӧть тӧдтӧм йӧз на быттьӧ сӧмын на босьтчӧны гижнысӧ, а артмис тай сэсся миян сійӧ уджыс. Ӧта-мӧдлы отсалӧмӧн. Ті шуинныд, мый ті локтінныд Ленинградысь, Ленинградын велӧдчинныд. Но миян комияс, мен кажется, зэв этша журналист, кодъяс помалісны либӧ Москваын, либӧ Ленинградын журналистика факультет. Сэки сэтшӧм позянлуныс вӧлі, ме тӧда. И да, восьті вӧлі эськӧ сэтшӧм зэв бур позянлун. Сы вӧсна мый сиктысь, вот, ас йылысь кӧ висьтавнысӧ, да? Да. 11-ӧд класс бӧрын, классын ме кор велӧдчи, помавны куті, куті думайтны, мый ме эськӧ кужа вӧчны, кӧні меным уджавны. А школаас вӧлі комитет комсомола, комсомол комитетын секретарӧн, и вӧлі «Звезда» газета быд лоӧмтор йылысь, мый миян школаын вӧчсьӧ бурыс, да, вӧлі гижа газета, «Звезда». И сійӧс вӧлі йӧзӧдӧны. И школа помалӧм кежлас ме кутім керны. Мый ме кужа? Ме кужа гижны, ме верма журналист ставны. Лэччи Сыктывкарӧ, кӧсйи мунны Москваӧ журналистика факультетӧ, но вӧлӧмкӧ, сиктса детина оз тӧд, мый билетъясыд самолёт вылӧ, поезд вылӧ сійӧ колӧ тӧлысьӧн джынйӧнӧн водзджык ньӧбны, да? Вот. Кык лун ме аэропортын сулалі, быд рейс вылӧ кыйӧді билетъяс, сідзи эз и ло. Ковмис мунны сэсся Сыктывкарса университетӧ, филология факультетӧ. А сёрнитіс, вочааліс миянӧс декан Евгений Александрович Игушев. Ми сыкӧд тадз жӧ паныдӧн пукалам, сёрнитам. И ме сылы шуа, мися, коймӧд курс бӧрти ме кӧсъя мунны или Москва, или Ленинградӧ велӧдчыны журналистӧ. Сійӧ пасйис аслыс. И кор коймӧд курсыс миян помасис татӧн Сыктывкарса университетас, меным шуӧны: тэнӧ пӧ пасйӧма, мый тэ кӧсъян мунны журналистика факультетӧ. А куим вонад ӧд сӧмын тай ёртны лои, сэтшӧма велалін татчӧ Сыктывкарса СГУ-ас велӧдчынысӧ, да быттьӧ и дыш нин муннысӧ мӧдлаӧ. Но шуӧма кӧ, кӧсйысьӧма кӧ, босьтчӧма кӧ, вӧлі кӧ сэтшӧм мӧвп, да? Мӧдӧдчи, и мӧдӧдчим ми Ольга Сажинакӧд кыкӧн сійӧ воас. И ньӧти ог жалит. Медся бур воясыс сэні вӧліны. И быд во, вот сэтшӧм направление сертиыс вӧлі ыстӧны юркарса, столичнӧй университетъясӧ журналистъясӧс велӧдчыны, медым найӧ лоисны диплома специалистъясӧн да бӧр локтісны Коми муӧ уджавны коми газет-журналын, телевидениеын, радиоын. Вот менам велӧдчигӧн, наверно, морт 10 вӧлі журфакас, разнӧй курсъясын. Филологъясӧс ыстісны. Журналистъяс, кодъяс мунісны Сыктывкарысь велӧдчыны. Журналист вылӧ? Журналисттӧ. Филологъясӧс ыстісны. И колӧ пасйыны, мый СГУ-ын, филфакын, коми отделениеын, да, велӧдӧны студентъяссӧ уджавны. Мыйта кад кольӧма вӧлі библиотекаясын, мыйта конспект гижӧма, да? Да. Вот. И сійӧ уджавны велӧдӧмыс зэв бура тӧдчис Ленинградын. Сы вӧсна мый сэтчӧс преподавательяс вӧлі тӧдӧны нин, мый локтіс кӧ морт Сыктывкарысь, сійӧ лоас бур студентӧн. И сэтшӧм бур славаыс миян коми студентъяс йывсьыс вӧлі нин, тайӧ миянлы тшӧтш ёна отсаліс велӧдчынысӧ, миянӧс пыдди пуктісны, уважайтісны, да, тӧдісны, мый вот тайӧ сюсь йӧз Комиын олӧны. Да. Сэки интернетыд эз на вӧв, и кӧсъян кӧ вӧчны конспект либӧ мыйкӧ лыддьыны, быть колі мунны библиотекаӧ, Ленинкаӧ ли кытчӧкӧ. Да. И пукавны сэні рыт сёрӧдз. 8 час рытӧдз библиотека уджалӧ. Овлывліс, мый асывсянь рытӧдз сэтӧн эськӧ пукавлан библиотекаын. Да. И Сыктывкарын Ленинскӧй библиотека вӧлі сэки, да? Уна лун сэні. Ӧні национальнӧй сійӧ шусьӧ. И Ленинградас ме тшӧтш век аддзывлі, косьлі кад, медым ветлыны библиотекаӧ, и мый выль газет-журналыс петӧма, ставсӧ листавны, мый интереснӧйӧс лыддьыны. Отсалӧ ведь сійӧ велӧдчӧмад. Вот. Видзӧдлан, кыдзи йӧзыс гижӧны, кутшӧм ногӧн найӧ лӧсьӧдӧны ассьыныс гижӧдъяссӧ да кутшӧм ногӧн тэчӧны, вот, рочӧн кӧ шуны, композицияыс кутшӧм. Вот. Кыдзи бергӧдӧны сёрнисӧ. Вот, сійӧ ставыс вежӧрад пуксьӧ, кольӧ и медым ӧні ме челядькӧд уджала искусство гимназияын. И гожся университетын журналистъяскӧд тоже уджалі да. Ме век челядьлы вӧлі шуа, медым бура гижны, колӧ уна лыддьысьны. Да. Комиӧн, рочӧн, медбур гижысьяслысь, медыджыд нималана гижысьяслысь гижӧдъяс лыддьыны. Вот, сэтшӧм ногӧн. А Ленинградын миянлы висьтавлісны, вот тоже татшӧм тор. Сэки ме эг эскы эськӧ. Ну, этша али мый позьӧ сёрнитны, да? Преподавательяс вӧлі шуӧны: ми пӧ тіянӧс велӧдам гижнытӧ три вылӧ. Тіян кӧ пӧ эм сям, кужӧм, эм кӧ талант, ті кутанныд гижны четыре вылӧ. А ті кӧ пӧ ещӧ и уджачӧсь, вот, кадтӧ онӧ жалитӧ асланыд удж вылӧ, вот, сэки пӧ ті кутанныд гижны пять вылӧ. Кымын ва колис сійӧ кадсяньыс, и ме воысь во вот сэтшӧм мыйкӧ збыльысь казяла, сідзи и эм. Ӧні асьнытӧ кутшӧм оценка вылӧ донъяланныд? Ачым, ачымӧс. Да. Йӧзыс сераласны, кута кӧ вывті ёна ачымӧс ошкыны. Но мед тайӧ юалӧмыс коляс бокӧ да, миян лыддьысьысь пуктас оценкасӧ. Да, да. Гашкӧ, и оз мелі, наверно, донъявны, сы вӧсна мый, вот, телевидениеын тіянӧс чужӧм серти тӧдӧны, да, коді телевидение журналистикаын уджалӧны, ті кытчӧкӧ локтанныд, и тіянӧс пыр жӧ тӧдӧны. А миянӧс сӧмын гижӧд помын ним да ов. Пасйӧма и ставыс. А коркӧ торъя зэв уна, зэв ыджыд котыр муніс Питирим Сорокинлӧн юбилей вылӧ, да? Ага. И пырисны библиотекаӧ, медым тӧдмасьны библиотекаыслӧн уджӧн. А ме мыйкӧ падмышті, кодкӧд кӧ сёрниті ли мый ли, сёрми. И зэв вӧляникӧн сьӧдзӧссӧ восьті, ньӧжйӧникӧн пыри да пельӧсас, медым некодлы не мешайтны, пельӧсас сувті. Кывза. И виччысьтӧг библиотекарыс ланьтіс да шуӧ: «О, Симпелевыс пырис да миянкӧд эз и чолӧмась». Ӧтарӧ кӧ быттьӧ яндзим неуна лоӧ, шуис, мый вот, сёрми да торкйыд сылысь сёрнисӧ, но мӧдарӧ кӧ, вот, тӧдӧны вӧлӧмкӧ. Тӧдӧны? Оз сӧмын тӧдны нимсӧ да овсӧ. Да. Тӧдӧны мортсӧ. Но, Павел Иванович, тіян тӧ тӧдӧны. Ті вывті скромничайтанныд. Эм кӧ миян кадыс, вермам висьтавны. А миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Да. Реклама бӧрын водзӧ сёрнитам, и миян нӧшта эмӧсь комментарийяс, телевизор видзӧдысьяс миян гижисны, найӧс тшӧтш лыддя неуна бӧрынджык, кольччӧй миянкӧд и паныдасям минут мысти. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, «Ми тані олам» уджтасын сёрнита Павел Иванович Нимпелевкӧд. Заводитім сы йылысь, мый Павел Иванович неуна Иля сюштіс, мый печатнӧй, да, журналистъяс, газетнӧй журналистъяс йӧзыс оз тӧдны чужӧм вылас, но збыль вылас тӧдӧны. Тӧдӧны сы вӧсна, мый Павел Ивановичкӧд весиг ме ветлі некымын экспедиция, буракӧ, командировкаясӧ, сідз веськавлім ӧтлаын. Павел Иванович миян телевизионнӧй фильмъясын вӧлі, Павел Иванович йылысь да сылӧн уджъяс йылысь вӧліны передачаяс, сы вӧсна йӧз тӧдӧны. И ті кӧсйинныд висьтавны кутшӧмкӧ история. Да. Ленинградысь вӧлі локта поездӧн, Микуньӧс увтім, а Микуньас поездыс дыр кӧ сулалӧ. Вот, медым кадсӧ лотыштны, ветлӧдла перрон кузяс, ӧтарӧ муні, сэтӧні кутшӧмкӧ дядьӧ вузасьӧ. Вот. Бергӧдчи да сэсся мӧдарӧ муні, мӧд помас. И видзӧда, сійӧ дядьӧ тшӧтш сэтӧні матыстчис мен дорӧ да. Вот. Ті пӧ эськӧ лоанныд, онӧ, Симпелевнас. Вот. Газеттӧ пӧ лыддя, тӧда, ним овтӧ, да? А чужӧм серти пӧ, наверно, тайӧ эськӧ ті. Мися, ме. Вот. Тоже зэв нимкодь. Альбина Коснырева гижӧ. Тӧданныд сэтшӧм мортсӧ, буракӧ? Да. Бур лун, студияын бур Павел Иванович, зэв рад аддзыны и кывны ыджыд вежӧра мортӧс, велӧдчывлін медводдза курсын ӧтлаын. Аттьӧ Альбиналы. Бур кывъясысь. Александр Пивкин юасьӧ. Вермас-ӧ ӧні быд блогер асьсӧ шуны журналистӧн, мый торйӧдӧ найӧс? Вермас-ӧ блогер лоны журналистӧн? Шуны асьсӧ журналистӧн. Вермас-ӧ блогер шуны асьсӧ журналистӧн? Вот тайӧ зэв сьӧкыд юалӧм. Журналистӧн мый сылӧн медыджыд могыс? Висьтавны йӧзыслы выльторъяс, юӧр сетны да паськӧдны йӧз пӧвстас кутшӧмкӧ лоӧмтор йылысь. Видеоблогер или просто блогеръяс сэтшӧмторсӧ жӧ вӧчӧны быттьӧ, да? Вот. Та боксянь кӧ, найӧ журналистъяс. Вот. Но налӧн кывкутӧмыс абу. Сы боксянь, мый вот, коді редакцияын уджалӧ, да? Налӧн став уджыс котыртчӧма закон серти, печать йылысь закон, да, зэв уна вот сэтшӧм документъяс серти официальнӧй, и кывкутӧмыд тэнад быттьӧ ыджыдджык. Да. Ыджыд. Вот. Быд кывйысь тэнӧ вермасны кыскыны кывкутӧмӧ. А блогеръяслы серти миян, по-моему, законыс абу на Россияын. Вот. Та боксянь, гашкӧ, абу журналистъяс. Но веськыда кӧ висьтавны, кыдзи ме ачым думайта, да? Блогеръяс дорӧ, шуам, сійӧ жӧ Генрих Немчинов. Вот. Ме сы дорӧ относитча кыдзи журналист дорӧ. Сы вӧсна мый сылысь сюжетъяссӧ, петасъяссӧ унаӧн видзӧдӧны, унаӧн донъялӧны. И сійӧ юӧртӧ йӧзыслы, мый вӧчӧ миян Коми муын. Вот та боксянь сійӧ журналист. И нӧшта ӧтик юалӧм эм. Александр Чувьюров юасьӧ: Павел, кутшӧм тема вылӧ журфак вылын гижин дипломнӧй удж да коді вӧлі кураторыс? Дипломнӧй удж. Да. Кутшӧм тема вӧлі? Вот. Тайӧс тоже зэв интереснӧ вспомнитнысӧ, гашкӧ. Сы вӧсна мый тешкодьторйыс вӧлі жӧ. Велӧдчӧмӧй кутіс помасьны. Ме дипломнӧй уджсӧ гижи ачым научнӧй руководительтӧг. Да? Тадзи тоже позьӧ? А ог тӧд, позьӧ ли оз, но ме сы йылысь эг думыштлы, мый колӧ кутшӧмкӧ руководитель, да. Вот. Гижи, гижи. А вӧлі темаыс Коми Республикаын региональнӧй да национальнӧй печать. Вот. Коми печатьлысь историясӧ быттьӧ. Кутшӧм газетъяс миян петавлісны, журналъяс, кыдзи сійӧ сӧвмис. И революцияӧдз, и революция бӧрти, вот кор на Куратов, шуам, йӧзӧдчывліс «Вологодские губернские ведомости». Дипломсӧ колӧ вӧлі дорйыны май 21-ӧд лунӧ. Май 5-ӧд лун, советскӧй печатьлӧн праздник миян ыджыд. Вот. Миян общежитие локтісны чолӧмавны миянӧс преподавательяс, некымын морт, и на пӧвстын вӧлі Алексей Яковлевич Гребенщиков. Сійӧ «Ленинградская правда» газетысь главнӧй редакторӧс вежысь. Миян группакӧд сійӧ занимайтчис вот как раз практиканас, медым ми гижим материалъяс. Юӧрсянь паськӧдӧм юӧр, заметка, статья, очерк, рецензия, фельетон, вот став жанр серти миянкӧд сійӧ уджаліс быттьӧ. И нӧшта сійӧ вӧлі блокада босьтӧм Ленинградса комитетӧн председательӧн веськӧдлысьӧн. Ну, ме сы дорӧ матыстчи, мися, Алексей Яковлевич, менам эськӧ диплом эм нин, кык вежон мысти колӧ сійӧс дорйыны. Но руководительыс абу. Верманныд лоны менам руководительӧн? Вот. Сійӧ шуис: руководительнад пӧ кӧть коді лоас, а ме пӧ лоа тэнад оппонентӧн. Сійӧ, коді вӧзъяс комиссияыслы, кыдзи донъявны тэнсьыд уджтӧ. И мӧд луннас нин университетын паныдасим сыкӧд, да сійӧ шуӧ, эн пӧ шогсьы, менам пӧ эм ёрт профессор, кодлӧн пиыс уджалӧ журналистика факультетын. Вот, сійӧ пӧ согласитчис лоны тэнад научнӧй руководительӧн, а ме пӧ оппонентӧн. И дорйинныд. Зэв лӧсьыда. Бура дорйинныд. Колӧ 5 минут быттьӧ сёрнитны, висьтавны диплом йывсьыд. Сэсся вит юасьӧмъяс вылӧ вочавидзны. 5 минут оппонент и мыйкӧ керӧны. А меным 15 минутӧн сійӧ ставыс мыйкӧ керӧны, висьталӧны. Отлично пӧ пуктім. Да, чуймӧ весиг. Но татшӧм ногӧн вӧлі. Но, Павел Иванович, ті ӧні велӧданныд нин асьныд челядьсӧ гижны? Да. «Гора дзуль» газет весиг миян эм тані пызан вылас. Ну, наверно, кажется, что гожся университет медводз, да? Кор сійӧ кутіс котыртчыны 2001-ӧд воын, эг юасьлы, коді вӧзйис менӧ сэтчӧ. Видзӧдӧм пӧръя Надежда Николаевна Быковская. Но уджаліс сэні Владимир Васильевич Тимин, Светлана Ивановна Белорусова, Маргарита Васильевна Низовцева. Вот ми накӧд ставным ӧти кывйӧ воим да ӧта-мӧдкӧд сэтшӧма лӧсялім, мый миян сійӧ уджыс зэв бура муніс. А искусство гимназия, журналистика велӧдны менӧ медводз корис Раиса Ивановна Вагнер. Сійӧ вӧлі 1991-ӧд воын на. Вот. Коставлӧмӧн ме бара сэтчӧ локті Алла Александровна Таскаева дорӧ, кор сійӧ лоис этноцентрӧн веськӧдлысьӧн. И ми вӧчам «Гора дзуль», «Гора дзуль» петас, татчӧ миян челядь гижӧны. Вот. Мен кажитчӧ, мый зэв мича. И ортсысяньыс мича. И челядьыслӧн гижӧдъясыс зэв лӧсьыдӧсь. Тайӧ быд тӧлысь петӧ или кыдзи? Ми эськӧ шуим лэдзнысӧ быд четвертьын ӧти номер, но челядьыс гижӧны, миян артмӧ, мый унджыкысь. И весиг тэ вот татшӧм медбур гижӧдъяссӧ чукӧртлывлам книгаясӧ. Альманах вӧчан, да? Да, челядьыслысь гижӧдъяссӧ. Вот. Зэв яръюгыда старайтчам вӧчны, медым вообще видзӧдлыны, ачыд казьтыштін, мый вӧлі сэтӧні, да? Мый ми вӧчлывлім. И лыддьысьысьлы вӧлі интереснӧ. Дасьтім весиг тэ рабочӧй тетрадь, кӧні велӧдчысьяслы висьталӧма став жанръяс йывсьыс. Вот. И гижӧма весиг сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн, мый колӧ том журналистлы вӧчны, кыдзи заводитны статьясӧ, кыдзи сёрнитны йӧзыскӧд, кыдзи интервьюсӧ босьтны, кутшӧм вопросъяс, мый колӧ быть пасъявны аслад блокнотӧ, шуам, нимвидз овсӧ стӧча, уджаланінсӧ, оланінсӧ, чужан кадсӧ, медым сійӧ эн сорасьлывлы, да? Да, бӧрынас. И мыйӧн помавны. Вот специально коллялӧма местаяс, медым найӧ вермисны сэтчӧ гижнысӧ. Тайӧ зэв колана. Да, коланатор. Да, тайӧ зэв коланатор. Научнӧй пособие. Но тайӧ «Горадзульсӧ» медводдзасӧ. Тайӧ мый тані серпасалӧма? Тайӧ Маша Морозовалӧн серпасыс, кор лӧсьӧдӧмаӧсь тайӧ номерсӧ, гижӧдъяссӧ. Думыштӧмаӧсь, колӧ пӧ медводдза лист вылас миянлысь велӧдысьӧс пуктыны. Симпелевӧс. Вот. Кыдзи пӧ эськӧ ми сійӧс фотографируйтам или серпасалам? Давай пӧ серпасалам, и думыштӧмаӧсь вӧчны сэтшӧм карикатура сяма, коді меным зэв ёна кажитчис. Ним серти, ов серти Симпелев. Да. Зэв ыджыд син, зэв ыджыд пель. И ручка. Блокнот, ручка, журналист. Вот. Тадзи менӧ аддзӧмаӧсь. Тіян велӧдчысьясыс. Серпасыс весиг гортын, рамкаын ӧшалӧ стенын. А, классно. Да. Да. Но вот челядьыскӧд уджавны кажитчӧ? Мыйкӧ, гашкӧ, аслыныд кажитчӧ. Вот, 30-ысь унджык во уджала редакцияын, и 30-ысь унджык во уджала челядькӧд. Ага. Сы вӧсна мый миян быдлунъя удж, да, сійӧ, Надежда Николаевна вӧлі шулывлӧ, журналистлӧн уджыс пӧ газетыд пыдӧстӧм бӧчка. Мый тан гиж, век этша, век этша, век колӧ унджык и унджык. И мудзан, конечно, ёна быттьӧ, да? А кор локтан челядьыс дорӧ, вот, налӧн дзик нин мӧд этшыс, оласногыс, характеръясыс. Вот. Нюмъялӧны найӧ, а гимназияын ещӧ и оз яндысьны да кутласны на тшӧтш. Тӧдан, кутшӧма кыпалӧ лолыд. Век виччыся, миян четвергӧ газет петас, ми прӧстджыкӧсь, миян занятиеясыс четвергынӧсь. И век виччыся четвергсӧ, медым накӧд аддзысьлыны. А кор аддзан, мый налӧн вочасӧн артмӧ пӧ бурджыка и бурджыка, бурджыка, ӧні сизимӧд классянь кутісны велӧдчыны, да? Вот, а 11-ӧд классӧ зэв ыджыд гижӧдъяс, зэв бур гижӧдъяс налӧн петӧ, артмӧны. А эм, дзик ӧтик юалӧм, сы вӧсна мый миян кадыс помасис, сідз шусяна инфоповод, да? Сійӧ эм пыр, эм мый йылысь гижнысӧ пыр? Том кадӧ ме уна ветлывлі командировкаясӧ, став республикасӧ практически кышавті, век вӧлі инфоповодыс. А ӧні уна морткӧд быттьӧ тӧдса, и поводъяссӧ сетӧны миян нештатнӧй авторъяс. Вот найӧ быд лун ыстӧны кутшӧмкӧ гижӧд, и менам ёнджыкасӧ артмӧ налысь гижӧдъяссӧ дасьтӧмыс. Да. Аттьӧ налы зэв ыджыд. Аттьӧ тіянлы, Павел Иванович, мый волінныд миян студияӧ, позьӧ сёрнитны, да, кыдз ті висьталінныд, сэні газетыс пыдӧстӧм бӧчка, тані сёрниыс тшӧтш пыдӧстӧм, да, позьӧ зэв уна тор йылысь сёрнитны, но миян кадыс помасис. Эмӧсь на юалӧмъяс, ковмас тіянлы аслыныд воча кывсӧ сетны Контактын, сэні видео улас. Ну, постарайтча эськӧ, да. Да, тіян дасьтанныд выль петас, четвергын петас нин. Да, локтас газет лыддьысьысь дорӧ, и сэні тіян выль статьяяс бара лоӧны. Да, лоас «Василей» вылӧ ветлі кольӧм вежон, да, кольӧм вежон, да, кольӧм вежон пон, да. Сы йылысь гижа. Сэсся Калининградысь ыстіс нештатнӧй автор. Ого. Россияса Герой Владимир Носов йылысь гижӧд, да. Вот. Сэсся Диана Расова, миян том горадзулька, гижӧд ыстіс, вот. Тырис уджыс. Ага. Кыдз шуӧны тай, да? Ачыс локтӧ. Да. Да. Нӧшта ӧтчыдысь аттьӧ телевизор видзӧдысьяслы, казьтышта, сёрнитіс студияын журналист, «Коми му» газетын уджалысь Павел Иванович Симпелевкӧд. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ и аски паныдасям тайӧ жӧ кадӧ.